No nii, tere õhtust kõigile. Et rõõm näha nii paljusid huvilisi webiseminaril, et kuigi kui aknast välja vaatate, näete, et sajab laia lund, aga ma kujutan ette, et teil on kodus väga mõnus ja Meeril on tass teed ka kõrval, nii et ma loodan, et teistel on sama tore olla. Ja tänane webiseminar on siis mõnes mõttes erandlik, sest et tegelikult meil registreerunud oli lausa üle 100, aga praegu nüüd kohale nähtavasti jõuab, et vaikselt siin tuleb inimesi kogu aeg juurde. Ja tänane teema, millest me siis räägime, on pööratud klassiruum. Ja et nüüd tehniliselt see asi meil niimoodi viperusteta läheks, siis me oleme otsustanud Meeriga täna, et me ekraani ei jaga. Tähendab, me panime siia ainult esitluse üles, kuna osalejaid on ka nii palju ja vaatame, kuidas siis läheb. Et kui nüüd tekib mingeid tehnilisi viperusi, siis ärge süüdistage oma arvutid, et meil siin on olnud väikeseid probleeme viimasel ajal. Aga selle veebiseminari mõte on siis eelkõige kutsuda teid kevadel katsetama pööratud klassiruumi ja vaadata siis, kuidas see siis teie õpilastele ja teile endale sobib. Aga me oleme Meeriga siin teinud sellised jagamised, et mina räägin siis teatud osa ja Meeri teatud osa ja teie täna muide rääkida ei saa. Nii et teie ülesandeks täna, kui teil on küsimusi ja kommentaare, siis me ootame teid kohe siia kõrvale chati aknasse küsima ja vastama ja me ise jälgime seda chati akent samamoodi. Nii et ma loodan, et tuleb põnev õhtu, väga palju põnevaid mõtteid ja ma arvan, et Meeri on valmis ka, et Meeri küll korra, sa vaatasid korra kõrvale, kas sa vaatasid nüüd aknast välja, et kas lund sajab või? Just kontrollisin, et kas vastab tõele, minul ei ole lumehelbeid. No mina võtsin, et mina võtsin, et läksin jõnge. Just, ma loodan, et aga nüüd ma panen oma mikrofoni. Nii, kas ma kostan nüüd kõigile? Ma loodan vähemalt. Tere õhtus siis kõigile, kes raatsisid oma mõnusat õhtupoolikut tulla arvutijate veetma. Et mina siis Ingridiga, nagu Ingrid juba ütles, tutvustada teile pööratud klassiruumi mõtet ja põhimõtet ja ka jagada neid kogemusi, mis endal on pööratud klassiruumiga. Ma panin sinna jutu chati ossa ka selle esituse linki, et kui keegi tahab veel seda linki kuidagi oma arvutis seda esitlust avada või siis hiljem vaadata. Kui me nüüd räägime sellest pööratud klassiruumist, siis minu tuleb nüüd ilmselt see slaid vahetub kuidagi viivitusega või ei taha üldse vahetuda, juba 1. aprilli äppardus tuleb. Ma ei tea, võibolla teie ees on juba uus slaid, mul veel ei ole. Aga kui nüüd mõelda, et mis see pööratud klassiruum üldse on, siis kõige lihtsam on mõelda, et kas õpetaja peab ennast kuidagi pöörama või pööravad ennast hoopis õpilased. Kui me mõtleme siis sellele olukorrale, mis meil praegu koolis on, siis kool on tegelikult väga suurte väljakutsete ees. Meil on täielikult muutunud õpilane, meil on muutunud maailm koos kogu selle uue tehnoloogiaga, mis meil on igapäev kasutuses, kuid meil on ka probleeme. Ühiskond ootab meilt, et me pakuksime õpilastele üha enam nendele sobivat personaliseeritud õpet, aga kool ei ole alati selleks valmis. Samuti peame me tõdema seda ka, et kõik õpilased ei ole valmis õppima, nii nagu alati koolis on olnud,
Aga mis on veel kõige tähtsam, on see, et võttes arvesse seda aega, kus me elame, on kool või peab kool pakkuma õpilasele võimalust arendada 21. sajandi oskusi või omandada neid oskusi, kuhu alla kuulub kindlasti erinevaid asju. Ma ei peatuks kõikide nende oskuste peal, kuid rõhutaksin just seoses pööratud klassiruumiga, et siin tulevad juttu alla sellised 21. sajandi oskused, kui on nagu oskus infot leida ja kriitiliselt hinnata, oskus oma arengut ja oma õppeteed ise planeerida ja kindlasti oskus võtta vastutus oma töö eest. Kui nüüd rääkida traditsioonilisest pööratud klassist, sest hiljem tuleb meil ka juttu pööratud meistriklassist, siis kõige lihtsam arusaam sellest traditsioonilisest pööratud klassist on see, et klassid tehakse kodus ja kodud tehakse klassis. Käib see siis selline niimoodi, et kõik õpilased vaatavad ühte sama materjali kodus, on see siis video või mõni veebileht või virtuaalne muuseum või kas või mingisugune filmi katkend. Ning kui nad siis klassi tagasi tulevad, siis toimub see kodutöö ehk arutelu ja harjutamine, kuid klassis on kõigil samad ülesanded põhimõtteliselt. Kui nüüd vaadata skemaatiliselt traditsioonilist tundi ja pööratud tundi, siis traditsiooniline tund algab meil tavaliselt sisse juhatusega, millele võib ju järgneda näiteks kodutööde kontroll. Siis tavaliselt järgneb uue teema esitlemine, kus õpetaja on juhtivas rollis, sest õpetaja kas selgitab või mõningatel juhtudel peab lausa loengut. Ning siis, kui aega jääb, on mõned kinnistavad ülesanded ja kinnistavad ülesanded jäävad nagu koju ka. Pööratud tunni puhul toimub loomulikult ka sissejuhatus, kuid nüüd, kuna see uus materjal on olnud esitletud õpilasele juba video põhjal, mida õpilane on kodus vaadanud, siis järgneb mitte enam selle teema esitlemine, vaid arutelu, diskussioon antud video põhjal, vastused küsimustele, mis tekkisid seda videot vaadates ning siis sellele järgnevad kinnistavad ülesanded. No ilmselgelt on siit näha, et see pööratud tund on õpilase jaoks palju aktiivsem. Ja õpetaja rollid muutuvad ka, et õpetaja ei ole enam see esitleja, vaid ta on abistav käsi, tuutor ja ta ei ole enam see näitleja klassi ees, vaid koostööpartner oma õpilastele. Kui nüüd hakata käsiruumi pöörama, ja minul on umbes, nüüd ma ütlen, et juba pooleteise aastane võib-olla isegi natuke pikem kogemus, siis võib ju mõelda, et mis see siis ei ole, et valin aga videod välja, söödan õpilastel ette, las nad hakkavad neid vaatama ja siis küll siis läheb kõik nii nagu on plaanis. Siis tegelikult on pööratud klassis tegutsemiseks ka vajalikud erinevad oskused. Üks oskus kindlasti on oskus planeerida ise oma õppetööd, aga teine oskus, millest tuleks alustada, on vaadata videot. Et sellest ei piisa, kui õpilane võtabki selle video, mis on pööratud klassiruumi puhul suhteliselt lühike, vaatab selle läbi, tuleb klassi ja kui ta seda niimoodi teeb, siis tegelikult ta ei ole enda jaoks mitte midagi selgeks saanud. Et siin on just vaja oskust õpetada õpilastele, kuidas seda videot vaadata, et on võimalik pausi peale panna, helida tagasi, siis näidata YouTube'ist, et on võimalik videot ka aeglasemaks panna või kiiremaks panna vastavalt vajadustele.
ning väga tähtis on neile õpetada märkmete tegemise metoodikat. No siin ma toon välja Cornelli metoodika, mis käib siis niimoodi, et videot vaadates teeb õpilane märkmeid, kirjutab üles kõik küsimused ning siis teeb kokkuvõtte, mida ta sellest videost õppis. Selle jaoks on ka erinevad abivahendid, mida saab kasutada, aga millest me räägime natukene hiljem. Nüüd siit tuleb nüüd küsimus, et kas kui palju videot kasutada? Aha, Ingrid küsib siin publiku käes, mitte minu käest, eks ju. Nii, aga nüüd Ingrid, nüüd on tekinud probleem. Sa oled mult ära võtnud kuidagi vahepeal esitleja õigused ja ma ei saa slaide edasi lükata. Nii, aitäh Ingrid. Ja kui me nüüd mõtleme selle peale, et milleks siis üldse pöörata on vaja, et me võime ju mõelda, et meie tunnid on juba niigi aktiivsed ja toredad, siis siin on tegelikult erinevaid faktoreid, mida me võiksime arvestada. Et kõigepealt on selline pööratud klassiruumi metoodika omane tänastele õppijatele. Need õpilased, kes on harjunud mitmeid aastaid, mitmeid asju koos korraga tegema, on nõnda niimoodi rööp rähklema või siis kasutama erinevaid vahendeid, ma mõtlesin digivahendeid ja siin tuleks siis mõelda selle peale, et ega see digivahendite või nende nutivahendite ja tahvlite keelamine tunnis ei olegi võibolla nii efektiivne, kui kasutada seda võtta oma seadet kaasa lähenemist ning leida rakendust nendele digivahenditele ning aktiviseerida õpilast hoopis nende asemel. Siis sobib see pööratud klassiruumi meetod nõnda nimetatud üleprogrammeeritud õpilastele. Nendele õpilastele, kes kohe pärast kooli võetakse auto peale, viiakse kohe trenni, siis või mingisugusesse huviringi, nii transporditakse võibolla mitmesse kohta ning siis see video vaatamine on sobilik just sellise lühikese video vaatamine on võimaldab nagu seda materjali kergemini omandada. Sobib ta just ka passiivsetele või nõrkadele õpilastele, sest nõrk õpilane saab kodus õpetajat videost kuulata nii palju kordi, kui ta tahab. Ja passiivne õpilane on nüüd sunnitud hakkama ette valmistama oma küsimusi ning ka siis neid esitama. Siin saab arvestada igasuguseid individuaalseid eripärasid. Aga mis on väga-väga tähtis on see, et selle pööramise käigus muutub õpilase ja õpetaja suhtlemise aeg. Et kui ennem oli õpetaja nagu see aktiivne pool, kes võttis selle klassi juhtimise nagu enda peale, siis nüüd on pigem see suhtlemine niisugune üks ühele, kus õpilase omab ka sellist võrdset partnerlust tunnis. Ning no, kui ma mõtlen oma selle pööramise alguse peale, siis ka õpilased alguses väga õnnelikud ei olnud. Et kui ma hakkasin pöörama ja kui nad järsku avastasid, et see tähendab nende jaoks seda, et nemad peavad tunnis kogu aeg tegutsema ja nemad peavad aktiivselt kõikides tegevustes osalema ning ei olegi enam seda sellist unelevat hetke, et noh, õpetaja räägib selle ees midagi, ma lasen oma mõtetel kuhugi rännata, et see oli nagu hästi suur erinevus. Aga mida aeg edasi läks, seda rohkem nad harjusid ära ja ega nad ei tahakski enam sellist õpetaja, sellist klassi ees
vehklemist võib-olla siis näha, kui siis niimoodi hea tahtlikult öelda. Ja samuti olen ma läbi selle protsessi õppinud oma õpilasi palju paremini tundma. Ma olen saanud aru, kus on nende tugevused, kus on nende nõrkused, mis on nende eri huvid, sest nüüd on neil võimalus palju rohkem ennast väljendada. Ka õpilased suhtlevad oma vahel rohkem ning mul on võimalik ka diferentseerida, andes erinevaid ülesandeid. Klassitöökeskkond on täielikult muutunud, et see pööratud klassiruum ei tööta traditsioonilises vedadega klassis, vaid peab olema võimalust väikestes rühmades rääkida, peab olema võimalust igale kaaslasele silma vaadata. Ning boonusena võib siis ka veel seda öelda, et vaikselt me harime ka lapsevanemaid. Sest eriti nooremates klassides, kui laps peab kodus mingit videot ikka vaatama, siis lapsevanem aegalt vaatab ka kaasa, et aha, et mida nad siis nüüd siis õpivad. Ja nii muutub siis see klassi elu ja klassi töö siin palju läbipaistvaks. Aga ma arvan, et ma mõtlesin, et juba läheme konkreetsemaks, aga toon siin välja veel ühe väga tähtsa asja, mida olen mina ka praktiseerinud, et kui kõike seda arvestades, mida ma ennem rääkisin, et meil on nagu rohkem aega arutleda, analüüsida ja koostööd teha, siis mina olen näinud ka seda teed, et need harjutusmaterjalid, mida siis õpilased kasutavad tundides. Ma olen väga palju lasnud neil õpilastel ise teha. Et pärast seda, kui nad on vaadanud video ära ja me oleme teinud arutelu, siis nad mingisuguse vahendiga, no kas või selle armsa Kahooti abil, mis neile väga meeldib, või mingisuguse kuldvillaku loomise vahendiga, loovad siis ülesandeid, mida siis, noh, näiteks gruppi tööna, mida siis teised saavad klassides kasutada või kodus kasutada harjutamiseks. Ja selline materjali loomine on väga-väga tänuväärne töö, et see aitab õpitud üha rohkem kinnistada ja omandada. Nii. Et kuidas me siis pöörata saame? No, mis on selles pööramiseks vaja? Kõigepealt on vaja ühte kvaliteetset videot. Selles mõttes kvaliteetset videot, et tal peab olema sisu piisavalt lühidalt ära öeldud. Ja see on siis kas enda, näiteks tunni filmimine või siis videoveebist. No mina olen inglise keele õpetaja, mina olen nii õnnelik inimene, et minul on hästi palju videosid võimalik veebist võtta üle ja neid valida. Ning siis on vaja ülesandeid ning teste, et selgeks teha, kas materjal on omandatud. Et niisugust materjali ongi siis pööramiseks vaja. Aga nüüd ma annaksin juttu Ingridile üle, et Ingrid räägib natukene õpiloost pööratud klassiruum. No nii, et vahetasime Meeriga praegu mikrofone. Meeri oma panime kinni, et ei kajaks. Ja siis natukene räägin mina. Meil on muide Meeri, kui sul nüüd aega on, siis loe. Meil läks siin juba tuliseks vestluseks, et siin läks juba väga põnevaks, et chatis oli juba peaaegu nagu eraldi väike töör. Ja mina räägin nüüd natukene sellest, mis asi on õpilugu. Ma ei tea, kui paljud te olete sellega kokku puutunud, et Kristi juba postitas siia ka linki ühele leheküljele, et nimelt aastat tagasi oli selline Euroopa projekt nagu ITEC. Ja selle raames töötati välja päris palju innovaatilisi õpilugusid ja neid õpilugusid Eesti õpetajad päris aktiivselt katsetasid. Ja nüüd, kuna need õpilood olid sellised väga huvitavad ja põnevad lähenemised ja meeldisid väga paljudele õpetajatele, siis hakati ütlema, et me võiksime neid õpilugusid äkki natukene juurde teha.
Ja vot selle kevade osas arutasimegi õpilugude töörühmas, et milline see uus õpilugu võiks olla. Ja kuna pööratud klassiruumist on väga palju räägitud ja see teie tänanegi huvi, et, no, et nii palju oli registreerunud ja ma tean, et osadel on siin vist tehnilisi probleeme, ma ei tea, kas nad ei saa sisse või mis, et siis tähendab, see on veel selline valuline küsimus, millega õpetajad tahaksid tegeleda. Ja meie pakume siis kevadeks välja selle pööratud klassiruumi loo ja pakume võimalused, et õpetajad saavad seda katsetada. Ma tean, mis küsimusi ja mida siin kõike tekib, aga ma loodan, et te sellele kodulehele korra saite pilgu peale visata. Ma võtan ette need õpiloo etapid ja räägin ära, et mida see siis endast kujutab. Merlini küsimuse peale, et kas keegi on aega mõõtnud kaua tal läheb kvaliteetse video tegemiseks, see on muidugi ise küsimus. Ja mis puudutab kõike seda uut ja nii edasi, siis need asjad võtavad aega. Aga kes on vähegi ringi vaadanud, siis tegelikult päris palju videoid on ka üleval, on olemas ERR-i dokumentaalfilmid ja nii edasi. Nii et, no, et neid kohti, kus seda videot saada on ja kui natukene otsida ja mõelda, siis neid on olemas. Ja selle õpiloo puhul ongi siis see, et tegelikult see esimene etapp õpetaja jaoks ongi see, et ta valmistab selle asja ette, et mõtleb nüüd, et kus, millises teemas või millises olukorras ta tahab seda katsetada, kas võib ju valida selle järgi, et kas see video on olemas või ei ole olemas või peab seda tõesti lugu hakkama. Ja siis Meeri pärast natukene räägib ka, et milline see õppevideo võiks olla. Ja siis tuleb siis mõelda see ülesanne sinna juurde, et, no, et mida me siis sealt tahame saada või siis õpilastele selgitada, et millega on tegu. See oli väga palju ka küsimust õpilaste motivatsioonist ja nii edasi. Et ma olen täiesti nõus, et õpilased tegelikult ei viitsi ja nad ütlevad, et kodused tööd on niigi, seda on liiga palju ja nad ei jaksa seda teha, aga tegelikult. Vot siin ongi see, et kes nüüd selle õpetamise eest vastutab, et minul on koolis olles aegajalt selline tunne, et õpetajad on nagu, kuidas nüüd öelda, sellised sõimekasvatajad, kellel on üks potitäis putru, siis neil on suur lusikas käes ja siis mööda klassi vändardavad ringi sellised väikesed lapsed, kes jooksevad, oma mähmetes mängivad ja õpetaja on neid taga ja üritab neile lusikaga seda putru sisse sööta. Et noh, nii kaua kui me tegeleme sama skeemi järele, et noh, et õpilased üritavad meie eest ära joosta, ja meie üritame neile seda putru sisse sööta, nii kaua muidugi ei tööta. Et tegelikult see eeldab nii nagu Meeri ütles, et õpetaja roll peab muutuma. Õpetaja roll peab muutuma, et ta ei saa olla siin enam õpetaja. Ta muutub siin juba nagu pigem kolleegiks, kaaskavandajaks, juhendajaks ja noh, ta muutub kellekski selliseks, et noh, et õpilasel on juba piinlik teda mõnes mõttes alt vedada, sest nad nagu koos tegutsevad sellel rinde. Ja kui nüüd see video on siis leitud ja ülesanne on ka ära selgitatud, siis järgmine etapp on selline, et õpilased vaatavad kodus videot. Ja siin jälle meil oli jututoas pikk vestus selle üle, et tegelikult igal poole, igal õpilasel ei ole võimalik kodus videot vaadata ja ei ole ka võimalik siis kasutada, noh, ütleme, nutiseadmeid, siis linnakoolides on lahendus lihtne. Saab leppida kokku, et nad saavad peale tunde arvutiklassis teha. Maakoolides tekib siin juba teine probleem, kus läheb ära ja see laps ei oota. Et siis võib olla, miks mitte ka alguses katsetada seda natuke mingisuguste lihtsamate õpikutekstide ja vaadata, kuidas ta siis töötab. See muidugi õpilaste jaoks niivõrd vakva ei ole. Ja üks asi veel, võt, mis toob nüüd selle pööratud klassiruumi puhul selle, et, no, et kas õpilane teeb või ei tee, on see, et kui ma lasen tal seda videot tehes midagi teha, mitte lihtsalt vaadata, mitte lihtsalt lugeda, mitte lihtsalt kuulata, vaid ta peab tegema märkmeid. Ja selleks on muide fantastilisi keskkondi olemas, millest me kohe õige varsti rääkima hakkame. Ja see tähendab seda, et ta peab olema aktiivne. Et lihtsalt nii sama, et vaata ära video ja siis tule räägi, mis sa seal nägid, see ei tööta. Minu pärast kas või kõige lihtsam asi kavasta see video ära või kirjuta, mida sa seal nägid ja nii edasi. Ja siis, kui ta on selle ära vaadanud, tal on ka tekkinud seal küsimusi kindlasti, mis ta on enda jaoks kirja pannud. Võib-olla ta on jõudnud ka neile vastuse leida. Siis ta tuleb kooli. Ja võt koolis siis toimubki nagu sellist noh, kahteviisi tegevust. Esiteks arutelu, et mis seal siis oli, mida teada saadi, mida oleks veel pidanud teada saama. Ja nüüd siis harjutamine.
et näiteks, et kui oli tegemist mingi matemaatika videoga, et kus Allar Veelma siis selgitas ära, et kuidas seda ülesannet lahendada, õpilane paberi peal näiteks lahendas selle järele ja võttis kaasa, siis võt nüüd koolis läheb siis sellisteks teiste ülesannete harjutamiseks. Et ma arvan, et kõik matemaatika õpetajad teavad ka, et tegelikult õpilased ei lahenda kodus ülesandeid üksi, reeglina teeb üks andekas selle ära, siis saadetakse pilt kiiresti teistele ja teised lihtsalt kirjutavad selle maha, et noh, sellisel viisil ju ka ei õpita. Siis nendes õpilugudes on alati ka üks selline etapp, nagu seda on refleksioon. See tähendab, et võt aegajalt tuleb nagu peatuda ja mõelda, et mida me teeme ja miks me teeme. Ja võt see refleksioon võib nüüd olla niimoodi, et, no, et ta on kas iga etappi juures, et no, näiteks kui nad on kodus asja ära teinud, siis nad ka kirjutavad, et kuidas neil läks, mida nad õppisid, mida nad oleks teisiti teinud. Või siis ma teen niimoodi, et ma teen selle terve selle õpiluu ära, Ja siis sellisel juhul ütlen, et võt nüüd lõpus kirjutame, et mida me siis õppisime. Et mina küsin oma õpilastel tagasi siis praktiliselt noh, iga nädala lõpus erinevate ülesannete asjade kohta. Ja see paneb nad jälle mõtlema. See võimaldab minul nagu, noh, ütleme, mul on viies klass, võimaldab minul nendega paremini suhelda, paremini aru saada ja nemad tunnevad ennast väga olulisena, sest mind pidevalt huvitab. Kuidas neil läheb ja mida nad teevad. Nii, aga nii, vaatan korra siin chatti. Meeri on hoolega siin vastanud ja nüüd juba tuleb välja, et enne bussi on ikka paar tundi. Ja muide, alustada tasubki võimalikult noortega, et mida vanem on õpilane, seda rikutum on ta koolisüsteemist ja seda rohkem ta hindab mugavust ja seda kõige ideaalsem tund gümnaasiumi õpilase jaoks on see, kui õpetaja klassi ees räägib, ja nemad saavad rahulikult oma mõtteid mõlgutada. Nii et see aktiviseerimine, see tuleb, sellega tuleb alustada juba üsna algusest. Nii, aga Meeri, annan sõna sulle tagasi. Aitäh, Ingrid. Et ma räägiksin nüüd natukene ka sellest video valmistamisest. Et on ju hästi palju sellised lihtsaid vahendeid. Ma siin chatis ka juba vastasin, et see video ei pea olema mingisugune no, videokaamera seisvine ja oma jutu rääkimine. Võib muidugi enda tunde salvestada, aga ütlen kohe, et kui näiteks see enda tund on salvestatud, see mis õpetajan olen rääkinud ja hakata siis seda nagu lõikama ja kokku panema, et see on ikka päris korm töö, et pigem on lihtsam võtta mingisugune vahend ja sellega teha. Milliste vahenditega mul on kogemusi olnud? Kui mul on esitlus valmis olnud ja ma kasutan just nimelt neid esitlusi, mis mul on teatud teemade kohta ju tehtud ja neid on absoluutselt kõikidel ju olemas. Siis ma võtan selle sama esitluse ja helindan ta ära. Ja helindamise võimalusi on erinevaid. Et üks võimalus on kasutada sellist vahendit nagu SlideSnack, et see on lihtsalt vaja PDF-formaadis esitlus sinna üles laadida, siis vajutada nuppu, et tee selle SlideCast, hakata rääkima, slide edasi lükkama ja ausalt öeldes, kui see esitlus on valmis, siis on läheb selleks võib-olla alguses natukene rohkem aega sellepärast, et sõnad lähevad aega ja segamini ja siis peatud ja tahab parandada, aga teate, mida aeg edasi läheb, siis ei paranda ka enam neid sõnu. Et kui lähebki lause natukene segamini ja seal ei ole oluline viga, siis ma lihtsalt lähen edasi, sest tegelikult tavapärases kõnes me teeme ju ka selliseid väikeseid pause ja mõtlemisi ja võib-olla ka sõnade või oma lause parandamist, nii et see ei häiri. Sama laadselt toimib vahend Brain Shark, kuigi nüüd selle SlideSnacki ja Brain Sharki vahe on see, et seal Brain Sharkis saan ma panna ka oma pisipildi, kui ma tahan sinna juurde. Aga jälle helindamise vahend. Või siis ekraaniviisori tegemise vahend Screencast-O-Matic töötab sellisel põhimõttel, et ma avan lihtsalt ühe salvestamise akna, see katab minul ekraani, panen selle käima, käivitan ka oma esitluse ja räägin oma juttu ära, nii et pärast mõningast kogemust
peaks sellega saama noh, päris kiiresti hakkama. Nii, Siret on siin välja toonud ka present me, et neid vahendid on hästi palju. Ingrid, palun lükka mulle järgmine slaid. Nii, ja nüüd siis, et mis mulle siis hea video on? No, hea video märksõnad võiksid olla see, et ta peab olema piisava pikkusega. Ja see piisav pikkus, kui te nüüd mõtlete üldse, et kui pikka videot te viitsiksite vaadata, siis noh, mina ütleksin, et üle 7 minuti ei tohi see olla. Pigem lühem. 5 minutit, 4 minutit, 7 minutit on maksimum. Siis väga tähtis on haarata kaasa oma auditooriumi, et pigem see kõne peaks olema emotsionaalne, monotoomne, rõhutama teatud asju ja kui me mõtleme nende video vahendite peale, siis näiteks Screencast on Magical on ju selline võimalus, et ma kohe näitan, kus ma videos, kus ma seal slaidi peal täpselt olen midagi rõhutada, siis paha ei tee mitte kunagi huumor, aga peab sellega arvestama, et ei tohi raisata õpilaste aega, et ei tohi lihtsalt mingisuguseid noh, suvalisi jutte sinna peale rääkida, vaid kõik peab olema asjakohane, sest muidu nad ei hakka neid edaspidi vaatama. Ja kui nüüd ma filmin ise seda videot, siis selgitavad märkused ei tee siin paha ja sisse välja suumimine. See aitab ka kontsentreeruda õpilasel, näha mingisugust detaili paremini, et selliseid võtteid võiks kasutada. Ja kuigi siin on kõige viimane, et vastab autori õigustele, siis see on tegelikult üks väga tähtis aspekt, et me peame arvestama sellega, et kõik see, mis me sinna videosse paneme, kõik need illustratsioonid peavad olema Creative Commonsi autori õigustele vastavad ja meil peab olema luba neid kasutada, sest et see on siiski avalik õppematerjal, mida me jagame oma õpilastega ja ta peab olema korrektne. Nii, ja mulle, nüüd ma räägin veel sellest aktiviseerimise vahendist, et päris alguses tuleb kindlasti midagi kasutada midagi sellist, mis sunnib õpilast videot vaatama. Sest tal puudub veel selline harjumus. Tema jaoks on see vaatamine nagu selline kohustus ja võib-olla ei viitsi hästi teha ja pole aega ka. Tuleb siin appi selline abimees nagu videonat. Ja videonat on Google Drive'iga ühilduv vahend, kus saab õpilane panna ühes aknas video käima ning kõrvale tekib tal märkmete tegemise aken. Ja tema ülesanne ongi see, et ta vaatab videot ja ta teeb kõrvale märkmeid, kirjutab üles küsimusi, teeb sinna märkmeid, kus ta midagi aru ei saanud. Ning eriti hea on see, et need märkmed tulevad sünkroonis, et kui pärast vaadata, et kus see küsimus tekis, klõps on selle küsimuse peale ja siis läheb see video kohe täpselt selle koha peale ja on kohe näha, et et siin oleks võib-olla seda selgitavat asja juurde vaja. Ja asja võlu on siis nüüd lõpuks ka veel see, et kui see video on seal vaadatud, märkmed tehtud, siis saab seda Google Drive'i kaudu jagada, nii et alguses oli minul küll kohustus lausa minu kui õpetajaga jagada oma märkmeid. Et see on selline väike tagant tõukamine, et ta kindlasti seda videot vaataks ja mina muidugi ütlesin neile, et me ei jagata märkmeid sellepärast, et ma saaksin enne tunde vaadata, et mis küsimused teil tekkisid, et siis me saame kohe konsentreeruda nendele probleemidele. No, selline väike selline metoodiline võtte ka. Nii, aga Ingrid läbib nüüd etasendust, eks ju? No nii, minu praegune üks lemmik keskkond.
Ma ei tea, kui paljud sellega kursis on. Edpuzzle on siis selline keskkond, mis võimaldab õpilaste jaoks teha neid pööratud klassiruumi videoid. Ja ma panin siia kaks slaidi selle kohta. Et üks on siis see, mis näitab, kuna keskkonda jagada ei saa, mis näitab siis seda, kuidas see õpetaja töö käib. Ja muide kutsun teid kõiki järgmisel nädalal veebiseminarile, seal räägime lähemalt veel sellest Edpuzzle'i keskkonnast, et nimet on koolielus tutikas juhend selle kohta olemas. Ja siin on siis näha, et mul on keskel, on mul siis video, mul on praegu siin üks lihtsalt üks selline võetud näidis videoks üks juhendi video. Ja nüüd mida ma saan teha, siin üleval on käärid, kääridega ma saan lõigata, see tähendab, et ma saan sellest videost lõigata välja mingisugused otsad ära, et tihti on see video näiteks liiga pikk, Meeri ütles ka, et üle 7 minuti ei peaks olema, siis üks super asi veel. Ja võt see mikrofon siin võimaldab teha selle, et näiteks kui mul on inglisekeelne video, väga hea video, siis ma võin sinna teksti täiesti ise peale lugeda. See tähendab, et see alustekst võetakse ära, ma võtan mingi ilus, olen loodusainet õpetaja, räägin seal Aafrika loomadest ja ma räägin ise selle teksti. Seda te oskate ju suurepäraselt, te teete klassis seda kogu aeg. Siis kolmas nupp võimaldab lisada siis selliseid audiomärkmeid juurde, et kuna mina õpetan ka inglise keelt, siis mul on selles mõttes hea, et ma teen niimoodi, et võtan viiendale klassile mõne siis sellise video, kus selgitatakse mingit inglise keelset teemat, grammatika teemat ja ma teen vahepeale need audiomärkmeid, kus ma eesti keeles selgitan üle, millest on juttu. Ja kõige viimane see küsimärk tähendab seda, et ma saan esitada ka küsimusi. Ja need kõik tulevad siia videosse siis niimoodi järjest, et kus ta on, et praegu on näha, et ma olen sisestamas ühte küsimust. Ja küsimusi saab teha selliseid vabavastusega. Sellisel juhul ma kontrollin neid ise või vaatan, et näiteks mida seal on arvatud. Ja siis saab ka teha valikutega, et ta peab valima siis ühe või mitu õiget vastuse varianti. Nii et, no, et selle poole pealt selline väga, väga tore ja mugav vahend. Ja mis puudutab nüüd siis õpilasi ja klassi, siis ma saan teha seal klassi ja selles klassiruumis on siis niimoodi, et mul on hiljem pärast võimalik vaadata, kas ta vaatas kõik selle video ära ja palju punkte ta sai nende küsimuste eest, kui ta vastas ja kas ta tegi seda õigel ajal. Nii et see on kõik väga ilusti näha ja mis muidugi õpilastele üldse ei meeldinud selles keskkonnas oli see, et kui nad võtsid kaks brauseri akent lahti, mõtlesid, et okei, las see õpetaja siin ühes aknas natuke muliseb ja mina vaatan teisest aknast ikka YouTube'i, siis see video jäi ilusti seisma. Nii et ta nõuab, et õpilane oleks selles aknas aktiivne, muidu see asi ei tööta. Aga ta on siis keskkond, mis on õpetajate jaoks tasuta ja ta on just spetsiaalselt mõeldud selliste asjade jaoks, et ma saan teha ümberpööratud klassiruumi. Ja video saan ma üles laadida nii YouTube'ist, ma võin ka selle arvutist üles laadida ja nii edasi. Siin oli ka kõik need Khan Academy ja kõik need teised, mida võib-olla teil tasub neid keskkondi uurida, et me ei kujuta ette, kui palju neid asju neid valmis võib olla. Aga noh, inglise keel, see ju tegelikult ega siis ei kohuta ei õpilasi ja ma kujutan ette, et ka õpetajaid, et noh, et teemad on ju teile tuttavad. Nii, aga annan tagasi sõna Meerile. Aga annan tagasi. You are now unmuted. Nii, ja mina lähen veel edasi siis mõne vahendiga, mida mind tõenud. Et üks vahenditest, mis mulle väga meeldib, on TED-ed vahend. Ja see on TED-talksile põhinev sealt aretatud, kuid siiski täiesti ise seisab. See on jälle selline vahend, kus ma saan teha endale õppetunni ja panna üles YouTube'ist video vastavalt enda valikule ning siis need etapid, mida ma sinna juurde saan lisada õppimiseks, on siis vaata, mõtle, uuri ja arutle. Et kohe, kui ma selle video olen üles pannud, et siin on nüüd näha, et mul on siin üks näidis video võetud, siis pärast vaatamist saan ma siia minna sellele järgmisele astmele, ta on küll siin inglise keelne, aga eesti keeles saab küsimusi väga hästi sisse panna, mis on nõnda nimetatud mõtle etapp, kus on video kohta küsimused ja need võivad olla nii valikvastustega kui ka vaba vastustega küsimused.
mis salvestuvad siis selle õppetunni alla. Et mina olen õpetajana sisse loginud, teinud õppetunni, õpilased logivad siia ka sisse ja need vastused salvestuvad sinna. Siis järgmine etapp on uuri ehk dig deeper, kus mul on võimalus lisada nüüd siis lisamaterjali, lisalugemist, lisalinke sinna. Ning viimane etapp on arutle ehk discuss in inglise keeles, kus saab püstitada arutelu küsimuse ning õpilased saavad oma vahel siin probleemidele lahendusi leida. Nüüd ma näen, et siin on küsimused, kuidas on matemaatiliste sümbolite lisamisega, võt ei ole proovinud kahjuks. Et seda peab siin proovima, sest et minul ei ole selleks vajadust nagu olnud. Nii. Ja nüüd siis veel üks vahend, mida ma kasutasin ka vahepeal, mis päris palju ja mis on suhteliselt mugav vahend, on Verso app. Ja positiivne on selle vahendi juures see, et kui ta sellel hetkel, kui ma hakkasin teda kasutama, oli tasuline. Ja kui ma siis hakkasin siin aktiivselt tegutsema, siis tuli mulle kohe pakkumine, et näen, et sa oled õpetaja, et kas sa tahad tasuta proovida. Ja kui ma siis olin seda juppega proovinud, siis läkski see vahend täiesti tasuta vahendiks. Ja ta töötab nüüd sellise põhimõttele, et on üpris väike pilt siin, aga kui ma olen sisse loginud, siis on mul siin nagu oma klassiruum, kuhu ma saan oma materjale üles panna, lisada ka oma õpilased ning siis on siit näha siit plussi pealt, on öeldud kohe, et add flip, et pane oma pööratud tund siia, et ma saan sinna lisada kas video või siis mingi veebilehe linki või dokumendi või teksti ja püstitada õpilastele siia ülesande. Ja kui ma siia näiteks ülesande olin siia püstitanud, siis õpilased said selle ülesandele vastata kommentaarides ning mul on kohe seal ülevaade vaadne selge, et kes on vastanud, kes veel ei ole, kes on mida kommenteerinud ja siin tekisid päris huvitavad diskussioonid. Ja õpilased siis sisenevad siia oma võtmega, mis nad siia saavad, kui õpetaja on selle klassiruumi siia loonud. Et ka vahel, mida tasub proovida. Nii, aga ma nüüd jälle annaksin Ingridile juttude üle, jah, Ingrid? Ja siis oli juttu sellest, et kui see video kodus on vaadatud, et mis siis edasi saab, et siis tuleks see ju klassiruumi. Ja kuidas see õpetaja nüüd klassiruumis selle olukorra lahendab, siis noh, see on juba tegelikult ju kõigi otsustada, et ega tegelikult klassiruum ei tähenda seda, et nüüd ma pean meeleks koguses tehnoloogiat kasutama. Et tegelikult võib täiesti paperi peal, pliiatsi peal või lihtsalt rohkem rääkida, et anda õpilastele sõna rühmatöördeks ja nii edasi. Aga panime Meeriga siia veel mõned sellised vahendid, mis võimaldavad seda arutelu just tekitada. Et seda võib lasta teha nii kodus, kui ka kui nad kooli tagasi tulevad. Et ma arvan, et trissidel on päris paljudele tuttav, et, no, et kui näiteks ma vaatan ajaloos mingisuguse video ära, siis ma pean näiteks kirjutama sinna mingisuguseid arvamusi, et millega ma olen nõus ja millega ma ei ole nõus. Siis on meeletult igasuguseid ideekaardi tegemise tarkvarasid, et Google jällegi ühildub Google Drive'iga ääretult lihtne ja mõnus panna paika. Kui inimene paneb asjad ideekaardile, siis järelikult ta saab asjadest aru. Ja no Today's Meet on ka üks minu suur lemmik ja ma arvan Meeril samamoodi, et võimaldab teha sellise kiirelt sellise jututoa ja õpilased saavad kohe oma arvamust sinna lisada ja kirjutada. Et ma tean, meil koolis üks inglisega lõpetaja on sellest kohe siiras vaimustuses ja kasutab seda väga tihti, kui teavad õpilasi esitlusi ja nii edasi. Nii et, no, et selliseid toetavaid vahendeid on väga palju, millega siis hiljem seda arutada ja millega edasi. Now unmuted.
Nii. Ja kui nüüd siit edasi minna, siis kui me selle eelneva osa peale mõtleme, siis järgmine etapp pärast seda, kui me oleme kodus selle video üle vaadanud, klassis arutlenud, võibolla ka mingisuguseid harjutusi teinud, siis tagasiside on siin ka nüüd väga tähtis. No tagasisidestamiseks ja aktiviseerimiseks on palju erinevaid vahendeid ja ma usun, et need vahendid siis slaidil on küll kõikidele tuttavad, et Mentimeeter, mis võimaldab siis kohe hääletada millegi poolt või oma arvamust avaldada. Sama teeb ka Poll Everywhere ja Flisti on siis selline tore vahend, mille saab tõesti klassis ühe minutiga püsti panna ja valida näiteks mingisuguste argumentide hulgast. Ja tagasisidestamiseks sobivad siin ka nii Sokrativ kui ka Kahoot, et Sokrativ on selline tõsisem ja natukene akadeemilisem, mida saab ka päris testiks kasutada, aga miks ka mitte lihtsalt siis lühi uuringuks, et mida selgeks on saadud. Ja Kahooti siis, mina olen nüüd läinud Kahootiga seda teed pidi, et ma ise ei teegi enam neid Kahooti teste, vaid Kahooti teste teevad mul õpilased, kui me oleme mingisuguse teema lõpetanud ja nad üritavad sinna panna ikka võimalikult palju põnevaid asju, et teistel oleks võimalik keeruline lahendada neid ülesandeid, aga läbi nende ülesannete või tagasisideme testide tegemise nad tegelikult õpivad väga palju. Nii, ja siis ei tahaks mööda minna ka Quizletist, mis tundub küll olevat selline võõrkeele õpetajate pärusmaa, kuigi mina sellega nõus ei ole, et nendele, kes ei ole Quizletiga tuttavad, siis siin on võimalik sisestada sõnapaarid, näiteks sõna ja tõlge, sõna ja definitsioon, mingisuguse, no näiteks kas või bioloogia terminite kohta, ning siis loob see keskkond ise vastavad harjutusülesanded ja mängud ja mina panin oma õpilased Quizletit sellega kasutama, et kui ma testin nende jaoks siia lõin, siis ma läksin selle mängude osa peale, kus saab oma vahel võistelda. Tegin seal nii kiiresti, kui mina suutsin mängida, eks mina ei ole mingisugune super arvutis mängija. Tegin sinna skoori ette ja siis ütlesin õpilaste, et noh, vaatame, kes siis esimesena selle üle lööb. No pärast oli küll tore vaadata, ma olin peaaegu alati kõige viimane lõpuks, aga see oli kiire tegelikult minu eesmärk, et panna neid aktiivselt õppima. Nii. Ja siis veel ühest või paarist nõnda nimetatud tagasisideme võimalusest, et tunni lõpus võib kasutada nõnda nimetatud väljapääsu pileti või exit ticketi meetodit. Ja see tähendab seda, et kui õpilane ei saa enne klassist väljuda, kui ta ei ole kas teinud väikese tagasisideme või kasvab paperi peale pannud kirja oma väikesed mõtted. See on kas paar lauset, paar sõna. Et eesmärgiks on see, et kas siis ma saan siis aru, kontrollin, kui palju keegi on milleski aru saanud või siis ma rõhutan selle läbi tunni tähtsamaid ideid või õpilane saab seal ka kirjutada oma küsimuse. Et kirjutabki üles küsimuse, et mis tal tekis selles tunnis ja mida ta tahaks veel arutada või harjutada. Ja seda exit ticketit saab teha ka näiteks Sokrativi testina, et teengi 5 küsimust tunni teema kohta ning minu jaoks on õpetajal kohe info, mis ma pean järgmine tund tegema, kus on probleeme. Ning siia veel lisaks veel üks meetod, mida ma kasutanki nüüd seda väljapääsu piletina ja mulle tundub, et see töötab väga hästi. See 3-2-1 meetod, et tunni lõpus, minut lõpust, 3 asja, mis ma täna õppisin, panen kirja ja kus juures väga tihti ei olegi see asi, mis ta õpib, seotud selle teemaga,
vaid ta on võibolla õppinud hoopis mingisugust vahendit kasutama. Ta on õppinud mingisuguse nipi kaaslase pealt, ta on saanud mingisuguse hea idee. Siis kaks asja, millega tema isiklikult panustas töösse, klassi töösse, ning siis üks küsimus, mis on selle teema kohta. See võtab aega ühe minuti, aga jälle on minu õpetajana tagasiside saadud ja õpilasele on antud võimalus reflekteerida, mõelda tagasi oma õppimise peale. Nii, aga Ingrid, nüüd meistriklass. Nii, aga lubasin lõpus, et räägin natukene siis veel pööratud meistriklassis. See tähendab siis, et sellest, et mida mina teen. Ja ma arvan, et Benjamin Bloom on teile vist tuttav oma Bloomi taksonoomiaga ja nii edasi. Et 60-ndatel ta ütles siis, et tegelikult peaaegu kõik õpilased saavad selgeks iga teema, kui neil on siis andud selleks piisavalt aega ja piisavalt toetust. Ja sellel siis põhineb ka siis meistriklass. Ja tema põhimõtted, kui ma võtan Bloomi põhimõtted ja liidan selle kaasaegse tehnoloogiaga, siis tundub, et see kaasaegne tehnoloogia ongi nagu Bloomile mõnes mõttes appi tulnud ja võimaldab seda kõike teha, millest tema siis unistas. Et õpilased saavad õppida enda tempos. Ja iga õpilane siis õpib järgides siis enda eesmärke. Ja loomulikult võib öelda, et alguses on õpilastel nende eesmärkidega võib-olla keeruline ja õpetaja peab aitama, aga mida rohkem nad saavad kaasa rääkida, seda rohkem neid eesmärke tekib. Õpitakse siis individuaalselt või väikestes rühmades ja õpetaja ülesanne on siis toetada õpilasi, anda neile erinevaid materjale ja vaadata, kas see asi saab siis selgeks. Ja kui siis asi ei ole selge, siis mitte ei minda uue teema juurde edasi, vaid minnakse siis, noh, korratakse need asjad üle, et ei ole mõtet edasi minna. Ja eelised on siis selles, et ta õpetab õpilasi siis vastutama oma õppimise eest, teeb selle mõnes mõttes personaalsemaks, et ta saab ikkagi ise otsustada, kui palju ta midagi teeb ja millal ta teeb. Ja see õppimine on keskpunktis. Õpilased saavad selle tagasiside kohe, kuidas neil läks. Nad saavad seda parandada. Õpetaja roll on totaalselt muutunud ja temal ei ole nii, et võib mõelda, et no mida see õpetaja siis teeb, õpilased ise õpivad. Tegelikult õpetajal on palju rohkem veel tegemist kui enne. Ja ta siis paneb kõik, noh, kõik õpilased on sunnitud olema aktiivsed. Ja nüüd, mida mina teen, et, no, et ma ütlesin teile, et siin kirjutasin chatis, et mina tegelikult kodutöid ei anna ja mina kasutangi meetodina seda pööratud meistriklassi ja see tähendab seda, et ma annan õpilastele ette nädala alguses ülesand, et mida nad peavad nädalas eest tegema. Ühel nädalal töötavad individuaalselt ja ühel nädalal töötavad nad rühmades. Ja siin on nüüd üks näide, mitte selle nädala, vaid siis eelmise nädala töödest, rühmatööd. Ja neil oli siis inglise keel, mida oleks siis pidanud olema, ütleme selline 4 tundi nädalas, siis siin on need ülesanded, mida nad pidid selle aja jooksul tegema. Et loova siis ühe idee kaardi aegadest, tahtsin sellist kokkuvõtvat asja, et nad vaataksid kõik materjalid üle ja mõtleksid ja rahulikult järele ja kõik need märksõnad ja siia ma panin veidi lühendatult selle, mis siis õpilased sai. Siis noh, selline tore asi, et tegelikult tasuks alati kõiki neid asju, mulle ei meeldi jääda õpikusse kinni, et kui oli meil Londoni looma ja teema, siis õpik oli aastast 2006, siis nemad võrdlesid kõiki neid andmeid praegusega ja otsisid internetist, kas see praegu ka nii on. Ja siis kirjutasid selle jutu, koos rühmas õppisid selle veel jutustama, tulid mulle jutustasid ja said veel indeid ka. Või siis noh, mängivad nad mingid mänge ja siis kirjutavad selle mängu põhjal mingisuguseid asju. Ja siis tuli meil uus aeg ka sellel nädalal siis kestev minevik, kus nad siis pidid otsima infot ja tegema siis selle kohta rühmas tabeli arutlema. Et mina tegelikult ei ole nagu seda grammatika osa üldse õpetanud, tabli ees ei ole seisnud ja täiesti kummaline see on, et õpilastel on asjad rohkem selged kui see, kui mina klassi ees selgitan ja näitan ja ise juba saan väga hästi aru, aga nemad ikka veel ei saa aru. Ja no siis on inglise keeles on alati selline kuulemisülesane ka, et, no, et seal on siis erinevaid, no
veebipõhiseid materjale on meeletult, et Meeril on, ma tean, ettekandeid lausa sellest, et kuidas kuulemist õpetada interneti abi. Ja mida ma siis kasutan selleks järjepidamiseks, et tegelikult mul on Google Drive'isse kõik üleval ja mul on selline tabel. Ma olen kasutanud väga erinevaid meetodeid, et ma olen kasutanud küll spetsiaalseid äppe, kus saab ära märkida, et see töö on tehtud ja nii edasi. Aga praegusel hetkel on õpilased ise öelnud, et võt, nendele meeldib võt, seda tüüpi tabel kõige rohkem. Et siin on rühmade kaupa näha, iga rühm siis teeb nädala alguses selle plaani, et millal nad mida teevad. Tähendab, nad panevad mulle kuupäevaliselt paika, et võt, et esmaspäeval ma teen seda, teisipäeval me teeme seda, nad peavad töötama rühmas ja nad peavad otsustama, mida nad teevad koolis ja mida nad teevad kodus. Reeglina on niimoodi, et kui nad on piisavalt efektiivsed tunnis, siis nad kodus ei peagi mitte midagi tegema. Aga see tähendab tõesti, et nad peavad olema võimalikult niimoodi kontsentreeritud ja nii edasi. Õpilased on loomulikult erinevad. Ja kus juures on tekkinud õpilasi, kes üritavad niimoodi, et nad üritavad esmaspäeva, teisipäevaga kõik nädala ülesanded ära teha. Ja mina ei ole selline, kes karistaks neid sellisel juhul uute ülesannetega, vaid sellisel juhul nad saavad, kuna mul on neljapäeval nendega viimane tund, nad saavad sellest natukene varem ära, sellepärast, et nad on oma nädala ülesanded ära teinud. Ja see motiveerib õpilasi väga palju, sest enamasti me luterdame tunnis, me kulutame seda aega ja nii edasi. Õpilased õpivadki lihtsalt istuva. Õpilastel on erinev tempo ja neil peaks olema nagu võimalus natukenegi seda ise kuidagi reguleerida. Ja mul on olnud klassis sportlasi, kes suudavad tegutseda sellisel viisil, et, et nad näiteks ühte tundi nädalas üldse ei ole, aga neil on ikkagi kõik ülesanded tehtud. Et mina ei kujuta ette, et ma praegu enam teistmoodi õpetaks, et ma õpetan niimoodi juba siis eelmise aasta oktoobris saadik ja mulle meeldib ja ausalt öeldes ka õpilased ka enam teistmoodi ei taha. Et siin on nemad kogu aeg aktiivsed ja neile jäägi muud midagi üle, kui nad peavad tegutsema. Nii ja nüüd siia lõppu, enne kui me ütleme seda edukat pööramist teile, panin ma veel ühe lingi. Nimelt selle tänase veebiseminari eesmärk on ju ikkagi ka selline, et me kutsume teid kõiki katsetama seda pööratud klassiruumi. Kas või ühe tunni raames lihtsalt proovima, kuidas see teie õpilastega teile sobib. Ja siis me mõtlesime, et aga kuidas me teist pärast kuuleme. Praegu meil on siin 58 kuulajat on meil siin sees. Aga kuidas me pärast teame, kuidas teil läks ja mida te tegite. Siis me tegime Facebooki rühma. Ja kui te sellele linkile lähete ja olete Facebooki sisse loginud, siis te saate selle gruppiga seal ühineda. Me otsustasime, et me paneme sinna erinevaid linke. Kui teie leiate mingeid materjale, siis te saate neid kohe sinna lisada. Kui teil tekib mingeid küsimusi, te saate sinna neid panna. Ja kui te nüüd katsetate koolis või klassis seda pööratud klassiruumi, siis andke teada, et kuidas teil läks. Kui läks ka täitsa metsa või üldse ei õnnestunud, siis ka sellest oleks ääretult huvitav kuulda. Nii et meie sellel kevadel kindlasti lähme need asjadega edasi ja lubame Meeriga, et me loome juhendeid nende suurepäraste vahendite juurde, mida siin Meeriga tutvustas, mis võimaldavad seda klassi pöörata. Ja teie puhul siis ootame sellist aktiivset kaasalöömist. Nii, aga Meeri, me oleme väga täpsed olnud, et mina omalt poolt ütlen aitäh, küsige veel siin chatis, mis teil mureks jäi, annan veel viimaseks hetkeks siis sõna Meerile, suur tänu kõigile, kes meid kuulasid ja Meeri, annan nüüd mikrofoni sulle. You are now unmuted. Aitäh ja mina tahan lihtsalt lõpetseks öelda, et tasub proovimist. Et mina olin alguses üpris skeptiline pööratud klassiruumi suhtes. Pärast seda, kui ma olin Bergmani raamatu läbi lugenud, mida see pööratud klassiruum tegelikult tähendab, mõtlesin, et võt, see ongi see, mida ma tahaksin teha. Ja minul oli õigus, et see on just selline klassisituatsioon ja klassi olukord, mis sobib nii mulle ja sobib ka minu õpilastele. Nii et mina olen seda täna teid kuulamast ja ütlen, et ühinege Facebooki rühmaga, et nii saame me seda metoodikat koostöös edasi arendada.